Welcome to the leading site news. Pen alanglitum reporter atum aphan kachehang, alanglitum apor nangchipidun pen kevang thai apot nelitum ta suri suri akardom pajirlo. Lapen nelitum pini press meet kangni nangkok atheke lapulo, lasi nelitum ho phi phu akai pen choklembom alongle tame solar project nangparlo pipondetlo. Lasi laso solar project compensation kipi nai an, kelong nai an apoisa ta nangpi serak asonte nelitum ta lining arongpo. Pen ladak jongsi solar project atum pondet aphi tame nelitum pon compensation longlok te laso apoisa kelong pensi nelitum ta along kaprek tame longle churi dunji aphan ajakong dopo pusi nelitum ning thelo. Lasi la kelong nai ason an tame nangpi aphrang aphansi nelitum ta chohanglo. Lasi Sir Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, lapen Amarsing Tisso aphan ta choningrilo, pen local EM Surjya sir aphan ta choningrilo. Lasi immediately nangpi aphrang asonte nelitum ta neli ning arongpo. Nelitum ko-an pen dak kedo kesung do, nelitum la ladak jongsi solar project atum nangponpidetlo pulote nelitum ke along kaprek ke kachoklem damji lang ke alongle ta avelo. Lasi kelong nai ason an tame nangpi aphrang aphansi nelitum ta council sir aphan choningrilo. Nelitum ke kechun kechunche pu ke chinilo, nelitum ke bang nangkehang ateng ke pidunlo. Patta nangji pu tame patta nangchipidun thailo. Lasi nelitum ke nangpi aphrang asonte mek senji pusi ning thelo. Lapen immediately nangpi aphrang asonte nelitum ta ning arongpo. Athe nelitum ta rong asar, kebi kethi, saru sarhang ta do. Nelitum daksi ko-an pen ne ajuk ta daksi kam choklembomlo. Dak pensi ingti aphan nempo phelo sok ta daksi chotukilo. Lasi latum jongsi nangparlo pipondetlo pulote nelitum ta konatsi kachotuki lang ma, alongle ke along kaprek ke avelo. Lasi laso poisa nangpi aphrang asonte nelitum ta ning arongpo, koyalo la along kaprek kaprek tame churi dun avarsai longpo pusi ning thelo. Nelitum ke council pen kosonsi nangkipiji ma, lasi lo laso nangkipiji ateng le nangpi asonte nelitum ta chodengno nangkokpo pusi ning thelo. Kangni nangkok atheke lapulo. Jo, non bang solar project nangparlo nangparlodetlo, lasi laso aputhak nelitum rong arat atum ke kisuman atum bang ke patta do, kisuman patta ave. Lasi hala kave atum aphan tame kisuman atum ahut si klemlo, nelitum mat methang mata neli mata klemlo banglo, la list tame nelitum klemlo, penang an klemlo, a file kadokave tame nelitum pali laplo. Lasi laso aputhak, patta kedo kave atum aphan tame anuttin ke patta dopet pelo. Lasi kave atum aphan tame aso bak, mane nelitum tame laso alongle pen nangpar ke nelitum ta cholong nam thai avelo. Athe nelitum ho phisar phusar akai pen tame laso alongle si nelitum choklem bomlo, chobomlo. Lasi non nelitum bang ke laso alongle kachoklem dam, non bang ke bang nangparlodetlo, nelitum ke kheti kachoklem pada kesung dokoklo. Te aphrang phrang nelitum ke havar kapat keklo dam adim lo, inglong arit nempo hanjang kachotiki adim lo. Non nelitum chotiki mudetlo. Lasi la list atum aphan pusitame pinangji, lapen la patta atum aphan tame pinangji pusi neli bang ke choningrilo, kethe keding atum aphan kachoningrilo, lasi pen prapjin pen nelitum aphan nangkipi aphansi choningrilo, laso atangka sitame. Nelitum bang ke nanglitum government pen ko-an ma nelitum aphan compensation tangka nangkipiji, laso ateng, nanglitum nangkipi ateng pen nelitum nangkedeng unji. Pen nelitum aphan la-an la-an pu nelitum ademand ta ave. Nangtum council asor pen ma government pen nangpi ateng atangka an nangpinon, nelitum lam tame rat atum abang ke ningje pangsaipo. Nelitum abang ke laso atangka nangtum nangpidetlo tangte laso atangka pen tame nelitum ke along kaprek havar kuchenai pada along kaprek alongle tame nelitum churi nangkokji. Athe nelitum ke dak ke kheti choklem athai avelo, lasi along kaprek adim pusitame nelitum abang ke kachuri damji aphan abang ke bor-i nangkokpo. Lasi neli kachiningri abang ke Sir Tuliram Ronghang sir aphan chiningrilo lapen Land and Revenue ato EM sir lo, MP lo, sir Amarsing Tisso aphan ta choningrilo lapen Borjan, itum Borjan constituency, 21 nong Borjan constituency along itum EM sir Surjya Rongphar aphan sitame itum choningri thuli thotlo. Lasi un-an pen itum aphan prapjin pen nangtum nanginghon ra labangso atangka netum patta kedo lapen patta kave atum aphan netum la kadokave la name list kesubmit tang aphan an ke nangtum prapjin pen nangpi aphansi neli pen nangchoningri kardom neli. Ahokpet abang ke netum dak locality atum abang ke lapu adui ahoi along netum ke amuk dak netum apahar toka pen area pen netum ke palu ba, monit kepalar atum ta ave. Majok pen sitame netum kepalar pu ta ave. La kepalar ahin abang ke netum arat pen abang ke kepalar pu pini ani sitame netum ketheklongle. Lapen isi abang kethe keding atum government asor, council asor adui ahoi kemesen aphan aphan nangklemlo, la tame isi choro lo. Lake methang ili adui ahoi methang chisep lo po lake. Puvoiphit sitame adui ahoi puvoiphit sitame itum ke rat atum ke ho bihek pen ho pisa rakai pisa rakai pensi ili ke keklem adim kedam adim adim. Ladak pensi nempu imuvet punon, phelu imuvet punon, sok punon, hanjang punon, chiki adim mene. Lasi laso aputhak abang ke open Hamri asonsi aklai pidun asong thaksi neli kepudunsi abang ke la kadokave alangtum adui ahoi lang keklem abang ke kemesen alam lo. Lake methang ita Karbi Anglong mate Karbi arat aphan tame isi sep dopo. Nang Nagaland border lo pu nangpen-elo, adang si pu buhai thip pute Naga atum sitame nangpen-elo. Lasi labang kemesen alam lo, puvoiphit sitame dak netum alongle pinak. Mane netum si tuki alongle ke abang council alongle lo. Puvoiphit sitame netum ke ho officer akai pusar akai pen netum ke tuki netum hoi kedo kethak adim. Pen netum ta dak pen along kaprek adim ke non ma kedo damji. Mane kachetrek kami pu ke netum ta athai chin lo pusi. Lasi aso abang netum abang combination kipi aso abang nangpapram puchot pu asonte netum sitame laso atangka pen along kaprek pu sitame aso abang longle kedam longpo. Mane ni anat pu churi tu longpo pu asonsi nelitum kematha lo rat pen ke. O, ison alam hedi. Jeneba dak ke longle ke penang an kondunlo mati, Borjan havar ke. Ko ladak ahavar ke ketiki atum saide. Lasi lapon detlo pulote ko-an kanhok doji? Ahokpet alam abang ke nelitum abang ke ison mathadam pute kanhok abang ke theklonglo. Athe ilitum Karbi akhei atum ke rong rup atok anu kedo atum ke anuttin saguri mane service kedopet ta kali, keduk arat saide, kechongdat det arat saide. Theng dohan kachijor atum saide. Arnivang tame piso so chelanai aphanta, nane ahan ipeng, nane atheng iplak joram di putangte piso aphanta kecho pajuni aphanta ave, aphan kedo atum saide. Lasi akanhok abang thetan lo, laso ajoine si la kenahok dam adim pu tame to government aso nangkanghonlo, nang combination tangka abang nangpipo pu alam arjulonglo netum atum tame. Lasi labangso tangka abang netum nangpi prap dino lan lo. Kenahok abang thetan lo netum tame.